Nihang Longri Baptist Kajalang Amai ke Parlo Alongri Angkang Dokhora Baptist Church Alongsi Pining Surihinira Inkwara ke Thom Aningkan Nihang Karbi Baptist Association Ningkan Esekpen Ipong Youth Camp Jangmia Chiklo ni Pai Kribli Pen ni Pai Kritrok Anapan Cheng Pontang Lo Kidamtang Parokri Nerkebra Pokebra Sirkep Aningkan Karbianglong American Baptist Missionaries Atum Birda Kemi Pachithang Chenglo Lapen Parokri Sirkebra Po Aningkan ke Nihang Anat Jekso Puadim Monduli Seng Pangchenglo Hala Sohut Arling Boha Pusiamen Irlo La Sohut Monduli Po An Eponlo Monduli ke Epon ke Jekso Baptist Church Kakojan Baptist Church Larsiim Baptist Church Bagori Baptist Church Lapen Longdon Baptist Church Henlo Puthot ke damtang Parokri Sirkebra Troxi Aningkan Pen NKBA Mate Nihang Karbi Baptist Association Pamen Larbon Tulo Kiching sike Mondoli Phoso se bonta pinier ni anke kadukawe pangrumpet pen Mondoli la pen fellowship kadukawe pangrumpet pen pharo isira Great Rock Social Phai Arna Makang Hon pen pleng pontang lo Jangmia Chiklo ni phai Kripli pen ni phai Great Rock an Dokhora Baptist Church along NKBA angkang amondoli tinari sonim soatum kachingru mamai mate youth game talon ponpo Prangsi Karbianglong Life Abirta Kelang Rad Wan kita nithin dan kardom pikir lo kardom di dunia semson tu kalau mati dan non ini nak homri lah no ini hawa lo Dokhora Baptist Church podong si non ini dulu lo tapi non kerangji mati pini lo jang mi pai krip lipen krip tokan Dokhora Baptist Church long si ningkan sek youth atau youth camp teman kon Labangso amai sek arna malam ke than ponji atuma men naki NKBA Executive Secretary Reverend Tenson B NKBA HBI Assistant Than Bank Martin Timung NKBA Women Secretary Hana Intipi Lapen NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi Labang Clear Tumpensi arna malam than ponpu Amondolitin Youth Atumpen Bangi Thoma Phansi Hangponlo Kedo ke thak lake kem kisik pido Lapen kemalong kacitang tiatum anapan ke adona hemalong si boha sigdang pilo Dokhora Baptist Church Amondoli keseng chengke kedamtang Parokri Sirkebra Pokebra Nerkep Aningkansi Mondoli Eponlo Adona phai ke don pharo isi sose dolo Lapen armu aphaita kadukawe pangrumpet pen bang pharo phobak dolo pusi Dokhora Baptist Church a pastor Rupsing Singnarahin pen Clardak Alam Than nang pachini dun ke thoman bagdun elteme evangelist bangke alang lokso ta inudlo pen dok muka inudlo pen ke balibot harolon inudlo Koilamati pen Samson Ingti Karbianglong Live